Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e. Iangkat Ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 127, teken ayat 1 ras si peduaken. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 243. Ibabai pemusik ras song leader. Ula kita la dage. Inilah ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si isikapken Dibata man banta? Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta tetap, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 233. Ibabai pemusik ras song leader. Si bas Kesah Si Erjaban, ola nai min dage pedekah-dekah. Tuhan Yesus erkana, itimaina me kam wari si sendah. Minter nari Tuhan Yesus si melias, ituriken kerina dosa alu tekas. La darena mbersihkenca semedikas, maka banna enggo gelah. Ia enggo i bas dosa, i bas Tuhan enggo iungkap tawarna. Ia pasti sikerasa, gelah ola pagi jumpa kelesa. Minter nari Tuhan Yesus si melias, ituriken kerina dosa alu tekas. La darena mbersihkenca semedikas, maka banna enggo gelah. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2, bage pe ayat 18. Sipuji Tuhan si petetap ukurta alu ngendeken, Ende-enden nomor 256, ayat 1 ras 2 ibabai pemusik ras song leader. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, tah pe kata penaruh ku bas khotbah si nibuat i bas Heber 11 ayat 1 seh 6. Heber 11 ayat 1 seh 6, bagenda katana, iogeken kami man banta kerina. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkite-kitenna maka si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit, Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, Sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Si barenda mesehna, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ndengerken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, Dibata si Mada Kuasa bas kegeluhen kami, Dibata si tetap erkeleng ate bas kegeluhen kami. Sebab tergejap tuhu, Tuhan, seh asa genduari pe keleng ateNdu, kuasaNdu e tetap simpar bas geluh kami. O Tuhan, kentisik nari ate kami guna ndengkehken kerna KataNdu, i bas kami erbahan kebaktin peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga enda. Mari dage Tuhan, petangkas KataNdu e, talangi pinggel kami, bereken pengertin man kami, gelah KataNdu e ngasup kami ngantusisa, janah bahanlah KataNdu e banci ngkuasai pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami nggeluh bagi si nisurakenNdu. Mari dage Tuhan erbelas Kam, erkuasalah Kam i bas pusuh perukuren kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan khotbahta i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, i bas Kitab Markus, bindu 16, ayat 14 seh 20. Markus, bindu 16, ayat 14 seh 20, bagenda nina Kata Dibata. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo mate ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari. I je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Si barem kata Dibata. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wari enda, wari si istimewa me bage, kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga biasana siperingeti e me 40 wari kenca wari Paskah, ntah pe 10 wari ope denga wari Pentakosta. Kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga la terpisahken dari kelahiran, kematen, Paskah. Enda kerina sada rangkaian karya Yesus nandangi manusia. E makana kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, banci kataken enda me misi pendungi i bas Yesus i doni enda reh meritaken Kata Dibata, bage pe nelamatken manusia. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga adi sibayang-bayangken seperti sesuatu yang tidak mungkin, me bage. Uga maka banci nangkih. Tapi adi sinen bas Pustaka, ajar-ajar menjadi saksi kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Adi nina Paulus, bicara la Yesus keke, sia-sia kiniteken kalak Kristen. Bicara la Yesus nangkih, labo lit kalak jadi Kristen. Ertina, murid-murid Yesus e erkiteken kekeken Yesus, maka lit keberanian bas ia. Adi sinen, kenca Yesus mate, kerina murid-murid Yesus lit i bas kebiaren. Engkai? Guru yang dia agungkan, penyelamat yang dia andalkan, mate. Muncul kebiaren, ragu, e maka murid-murid enggo marpar merak. E makana kekeken Yesus, tupung Yesus keke, adi sinen i bas Kata Dibata sioge kita, Markus, ayat sebelumna, Yesus ncidahken diri man dua ajar-ajarNa. Adi sinen kari bas ayat enda sisebandingken ka bas Lukas 24 ayat 13 seh 35, si dua ajar-ajar e imaksudken dua ajar-ajar Yesus erdalan ia ku kota Emaus. Tupung ia erdalan, lit i je Yesus, itemani Yesus ia. Tupung ia erdalan janah cerita-cerita, isungkun Yesus kai si terjadi. La itandaina Yesus erkiteken kearun atena, erkiteken kebiarenna. La itandaina Yesus, e maka nina man Yesus, "I belang-belang kuta enda kam nari ngenca la meteh. Sekalak si iarapken guna jadi penyelamat, sekalak si iarapken guna jadi pemimpin, enggo isalibken, aru kal ate kami," nina. Ertina, kearun ate murid-murid erbanca dia menjadi putus asa, sampai-sampai tidak bisa mengenal itu Yesus yang berjalan bersama dengan dia. Mungkin bas kegeluhenta pe bage ya me. Erkiteken belinna mon-mon perbebenta, lanai banci siidah perbahanen Dibata bas geluhta. Erkiteken parah siakap pinakitta, lanai siidah pasu-pasu Tuhan si deban si sialoken bas kegeluhenta. E, murid-murid e terjadi bas kegeluhenna. E maka Kata Dibata sioge kita mulai ayat 14, Yesus ncidahken diri man ajar-ajarNa si 11 kalak. Tapi turiken jenda, maka ajar-ajarNa e pe la lit kinitekenna, ipemersikna ukurna, la mungkin Yesus keke. E si terjadi. Jadi ngatakenca man banta perpulungen Tuhan, i bas Heber ipersingeti kiniteken e, tek nandangi kai si iarapken, janah tek nandangi kai si la teridah. Ertina, adi enggo siidah e maka kita tek, e labo kiniteken. Tapi ketika itu tidak kelihatan, tapi kita percaya itu akan terjadi, em kiniteken. E si la lit i bas murid-murid. E maka bas Kata Dibata sioge kita, erkiteken murid-murid la tek, e maka nina Yesus, "Laweslah, siari doni enda." Ibereken Yesus pedah si pepudina, seh maka kenca si e nangkih Yesus ku surga. Yesus nangkih ku surga di hadapan murid-murid. E maka, inen kari jenda bas ayat 20. E maka lawes ajar-ajar erberita. Dari kematian Yesus sampai kebangkitan Yesus, ajar-ajar mbiar merak marpar. Kenca kekeken, maka itulisken. E maka lawes ajar-ajar erberita. Ertina, kekeken Yesus memberikan keberanian bagi murid-murid Yesus guna erberita. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, kekeken Yesus memiliki makna yang sangat penting i bas kiniteken kalak Kristen. Kekeken Yesus, maknana si pertama emkap, misi Yesus di dunia sudah selesai dalam hal memberitakan firman dan misi mengorbankan diri menyelamatkan manusia. Enggo dung. I bas babak si e enggo dung misina. E maka ilanjutken dalam misi yang baru. Kenca kekeken Yesus dijanjikan penampat man kalak si ngelakoken pedahna. E nina ndai i jenda, ise si tek, lit bereken pagi tandana man bana, ngasup ia mpelawes setan-setan, ngasup ia ercakap-cakap bas cakap si mbaru, ertina dibereken gegeh arah Kesah Si Badia. Si peteluken, kekeken Yesus mereken amanat mbaru, misi pengutusan kepada murid-muridNa. Kai si gelgel ilakokenNa, iutus guna ilakoken murid-muridNa. Jadi murid-muridNa diberikan misi meritakan Injil, bage pe ndalanken keselamaten. Si peempatken, kekeken Yesus mengartikan bahwa Yesus adalah Tuhan. Adi nen bas Johanes 6 ayat 62, Anak Manusia naik ke tempat di mana Ia berada sebelumna. Kekeken Yesus mengartikan Yesus adalah Tuhan, Dia berasal dari surga dan kembali ke surga. Enda si pelimaken, kekeken Yesus, Yesus menyediakan tempat bagi umatnya. Yohanes 14 ayat 2 seh 3. "I bas rumah Bapangku," nina, "i je Kusikapken ingan man bandu, gelah i ja pagi Aku, i je kam." Si peenemken, kekeken Yesus menjadi sebuah tanda ka maka Yesus akan datang kedua kali. Adi bas Kisah Para Rasul 1 ayat 10 seh 11, Dia akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kita melihat Dia kembali ke surga. Artina kekeken Yesus menyimbolkan, mengingatkan akan datang kembali Yesus dari sana. Si pepituken, kekeken Yesus ngatakensa, "Kerina kai si itulisken bas pustaka, e tuhu-tuhu banci ipercaya." Kerina pasti terjadi, nubuat pasti terjadi, la lit la jadi. E maka ngatakensa man banta perpulungen Tuhan. I bas kekeken Yesus e arah Kata Dibata si oge kita, persinget mulihi man banta. Maka kekeken Yesus e mereken mandat man ajar-ajarNa. "Laweslah, janah beritakenlah Berita Si Meriah man kerina manusia." Ertina, enda ibereken man ajar-ajarNa, termasuk kita pe e me ajar-ajar Yesus paksa genduari. Meritaken berita e bukan hanya tugas para penerima tahbisan, ntah pe ordinari bagi pertua, pertua diaken, pandita. Tapi meritaken Berita Si Meriah adalah vocatio Dei, panggilan Allah kepada semua orang yang percaya tanpa terkecuali. Panggilan Allah bagi kita semua. E maka meritaken Berita Si Meriah adalah tanggung jawab kalak si tek man Dibata. Kalak si tek. Kalak si tek ngenca ngasup meritaken Berita Si Meriah. E ngatakensa man banta wari sendah, jagai kinitekenta. Segala sesuatu yang tidak mungkin sekalipun akan terasa mungkin ketika kita mempunyai iman kepada Tuhan. Segala sesuatu yang mustahil sekalipun akan terasa mungkin ketika ada iman kepada Tuhan. Adi enggo lit kiniteken e, erbanca ngasup kita erberita. Bagi murid-murid Yesus, ketika iman goyah, lanai ngasup erberita. Ketika iman itu ada, pasti ngasup erberita. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, erberita e banci ilakuken alu berbagai cara. Banci arah perkataan, arah khotbah, kata pergegeh, e erberita. Erberita e pe banci silakuken arah perbahanenta tep-tep wari. Janah erberita e dari hal yang sederhana bisa punya makna yang besar dalam kehidupan orang lain. Erberita e banci silakuken arah keluarganta lebe maka man kalak si deban. E maka perpulungen Tuhan, ketika ikataken i jenda makana Yesus enggo nangkih ku surga, beritakenlah. Em temanta. I bas temata enda iangkat Ia ku surga, siberitaken, ngerana kerna berita. Jangan kita merasa erberita itu hal yang sulit sekali dilakukan. Tapi mulai dari kehidupan sehari-hari kita enggo erberita man kalak si deban. Contoh sederhana, genduari paksana bas situasinta i bas COVID-19. Ini jadi sebuah pergumulan hebat, ya, bage. Pergumulan hebat ning kami karena kerina terkena dampak. Kerina, la lit la. Pergumulan hebat ningen e karena tidak tahu sampai kapan. La sieteh katawari, pergumulan hebat ningen, la sieteh ntah kita nge pagi kena. Ini pergumulan hebat. I bas pergumulan hebat si bagenda rupana, lit sebuah sindiran nina, mall dibuka tapi gereja ditutup. Kan luar biasa. Tapi ngatakenca si bagenda rupana, gereja ditutup bukan berarti kita tidak beribadah. Dalam pergumulan hebat bisa menjadi sebuah kesaksian bagi keluarga ketika kita mampu membawa keluarga kita tetap beribadah kepada Tuhan. E makana kam kebaktin Minggu kam, lang, engkai? Erkiteken lit COVID, la pedah kebaktin. Kam ikut kam PJJ rumahndu, lang, engkai? Gulut ukurku. Itu tidak menjadi kesaksian. Tapi ketika dalam suasana seperti ini pun, babaindu jabundu ertoto, babaindu jabundu nembah man Dibata, kam enggo jadi kesaksian man si isi jabundu. Ngatakenca i jenda, erberita e la harus dari mimbar, tapi lewat kehidupan kita sehari-hari. Adi nen kami bas Momo, luar biasa perdiateken kami i bas Momonta tiap-tiap sektor, si erbahan kebaktian, si erbahan PJJ, bahkan si erbahan persepuluhen pe la berkurang, bahkan justru meningkat. Uga maka banci dalam situasi seperti ini meningkat kehadiran i bas kebaktin, meningkat persepuluhen karena kai? Tentu karena. Kai si bahanta e jadi kesaksin nandangi jabunta. Kai si bahanta e enggo jadi kesaksin nandangi anak si nguda. Segelahna pagi pe bicara lit perbeben kegeluhenna, la e banna jadi alasan untuk tidak menyembah man Dibata. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kata Dibata si nengkehken kita, mari kita erberita, mulai dari keluarga kita. Janah si peduaken, i bas kita iutus Dibata erberita, ula mbiar, Dibata mperlengkapi kita. E, turiken Rezena. Jadi bas minggu enda, bas wari enda, i bas kita erkebaktin Yesus enggo nangkih ku surga, iajuk kita jadilah Kristen yang aktif erberita di mana pun kita berada. Tidak hanya jadi penonton, apalagi menjadi komentator. Jadilah Kristen yang aktif, menjadi pelaku-pelaku firman, pelaku guna nehken berita, pelaku guna ngelakoken kata Dibata. Tidak hanya jadi penonton. Gua-gua je, gua, aku gelah enggo kunen kerina, lang. Tidak hanya menjadi komentator, mengkritik kerinana, lang. Keluarga si en wah, sekian ca pulung, sekian ca kolektena, keluarga si en, lang. Tapi diri kita sendiri kita benahi. Gelah dalam situasi seperti apapun, tetap ngasup kita ngikutken Dibata. La kita mbiar, la aru, tapi ngikutken Dibata. I bas situasi kuga pe kita jadi kesaksian nandangi sekelewetta. Jadi ngatakensa man banta perpulungen Tuhan, i bas situasi COVID-19, tetaplah kita erkiniteken man Tuhan. Tek nandangi kai si langa siidah, tek nandangi kai si iarapken kita. Tek kita, pasti ada jalan keluar yang akan Tuhan sediakan. E maka tetap kita ertoto, ola bosan-bosan ertoto. Tek kita, pasti ada jalan keluar yang Tuhan berikan i bas situasi enda. Jadi selamat man banta mperingeti kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Kita kerina iutus, mari kita lakukan misi pengutusan kita, lakuken e i bas kegeluhenta tep-tep wari, mulai dari keluarga, dari hal yang terkecil pun, e enggo banci jadi berita si lakoken kita. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, mpersingeti man kami mulihi, kami enda kalak si enggo idiloNdu, kalak si enggo iutusNdu guna erberita kerna Kata Dibata. PengasupNdu kami kerina, Tuhan, segelah kami selaku perpulungenNdu, la terjeng pandita, pertua, diaken si erberita, tapi kerina perpulungenNdu erberita kerna Kata Dibata. Mulai i bas jabu, bage pe ku bas lingkungen kami. AjariNdu kami, pengasupNdu kami, segelah i bas situasi si la mendukung, situasi si la bagi ukur pe, kami tetap ngasup erberita kerna Kata Dibata man sekelewet kami. La ngenca arah kata, tapi kami pe erberita man sekelewet kami arah perbahanen kami. Enda pertoton kami man baNdu, Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si erkuasana. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 2. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. Tupung kita ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken kari bagin si pemena saja. Mari sipesikap pusuhta, bengket kita i bas pertoton sapaatta ras kita. Tuhan Dibata, isadari kami maka kerina si lit i bas kami, kerina kiniliten kami, enda kerina rehna bas Kam nari, kami ipeatankenndu guna ngalokenca. E maka bas kesempaten enda pe Tuhan, iendesken kami pengataken bujur kami man bandu. Isadari kami maka labo kami metunggung mere, tapi enda pengataken bujur kami man bandu. Alokenlah Tuhan persembahen kami enda, jadi persembahen si nggeluh si merim i adepenndu, janah pasu-pasundu gerejandu bas mengelola persembahen enda. Bage pe kerina pemerendu kiniliten si lit i bas kami. Ajarindu kami makekenca alu payo alu dem pengataken bujur man bandu. Tuhan, ertoto kami man bandu. Kamlah tetap si mpengasup kerina perpulungenndu, gelah tetap ngasup erkiniteken man bandu i bas kerina situasi kegeluhenna. I bas uga beratna pe perbeben baban geluh, Kam si pengasup gelah tetap ngasup erkiniteken man bandu. Segelah alu bage, Bapa, ngasup ia tetap nggeluh bagi si nusurakenndu. Tuhan, ertoto kami man bandu, Kam si masu-masu kerina perpulungenndu. Moria, Mamre, Saitun, Permata, KKR, gelah tetap ikut muat bagin erberita-berita kerna katandu, gelah tetap ngasup guna jadi saksindu i bas kerina kecibal kegeluhenna. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina jabu-jabu perpulungenndu. Kam tetap si masu-masu pendahin perpulungenndu. Kam tetap si masu-masu sura-sura perpulungenndu. Nengkehkenndu kerina pingko-pingko perpulungenndu. Segelah alu bage, Bapa, i bas erkiniteken man bandu, perpulungenndu tetap ndatken kemalemen ate. Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi situasi bangsa negara kami, bage pe situasi doni enda. I bas COVID-19 enda, Kam tetap si masu-masu kerinana tim medis. Kam tetap mereken kesehaten, kengasupen, segelah i bas ngelakoken tugas tanggung jawabna pe Tuhan tetap ngasup ia. Bage pe nandangi keluargana, Tuhan, Kam tetap jaga kawali, segelah keluarga pe kerina lit i bas kejuah-juahen. Tuhan, Kam si masu-masu kerna kerina si enggo terkena COVID-19 enda, Kam Tuhan si mereken gegeh kengasupen. Pasu-pasu Tuhan proses pengobatenna segelah banci ia lampas madang, bage pe nandangi keluargana, Tuhan tetap mereken pengarapen ketetapen ukur. Tuhan, nandangi kami kerina perpulungenndu pe, Kam tetap si masu-masu kami, mereken kesehaten si mehuli man kami, gelah kami banci terhindar arah pinakit enda nari. Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi gereja kami, i bas kegiatan pembangunan gedung gereja GBKP Runggun Behorok, i bas kerinana dana si niperluken, si asa genduari tetap lit i bas kekurangen denga. Tuhan, Kam si ncukupkenca. Kam tetap si masu-masu kerinana perpulungenndu, masu-masu pendahin pencarin, mereken rejeki si simpar, segelah arah kiniliten perpulungenndu pe banci terpenuhi kerina janji iman perpulungenndu, bage pe kegiatan pembangunan gereja enda banci tetap terlakoken. Segelah alu bage, Bapa, i bas seh pagi paksana kami banci pulung radu ras, banci kami pulung radu ras alu nyaman, banci kami pulung radu ras i bas tengah-tengah gereja si enggo banci terdungi kami. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, kerinana kegeluhen kami, Tuhan, tetap erpengendes kami man bandu. Reh kami ertoto man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, genduari bengket kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Aku ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kuperbadia me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenaken Tuhan ateku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 295, siendeken kari bagin si pemena ibabai pemusik ras song leaderta. Mari sipersada pertotonta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.